This battle of these PSL promotion / relegation playoffs so far. This is for top spot and 1 foot in the top flight. Only one midfield change to report. And Mandibulise Ray sitsho ke sithi eyona nto ejonge kakhulu namhlanje iMagesi ukhumbula uba ngethuba idlala kwi-Betway Premiership xa some dubious ways, but both deserving of where they are right now. This is to take a huge step towards, but that penalty that Mickey van der Hart gave away changed that game in Athlone, and Milford was solid throughout. Hleza also made that very good save to deny Emil Witbooi, and they are rather efficient when they go forward, pushing the envelope here. Good cross. Kukhuphiswano le-Nedbank Cup kuba ke bayokunqandwa kude, bayokunqandwa kwi-semi-final. Nabo nangoku besimka nebhola bekhwezana u-center line, ekhana imhlathuze ithuba elihle tyibilika indoda yawa uChipezazi Elvis wathi idonga lam lokugqibela beniphi na Milford ithatha ibhola ngaphakathi kumhlaba wayo. Wow, indoda eMilford uzizibuza uba ibiyimfuneko na ukuba uSiphosethu uNdlabi ayipase la bhola angabuzi, ebesejongene nonozinti uChipezazi. Set piece, Magesi bayiphakamisile wayikhipha unozinti abetheke badodele ibhola phansi kwebhali. Wow, Dithebo Mofokeng Diteboho Mofokeng athela short passes eboxini. Magesi bafuna ipenalty, uSompempe wathi ihlalani bafana bam. Magesi FC kwakhona bayicenga le bhola ngaphakathi eboxini. Magesi wajikeleza le bhola ndawoninge ephakamisa, wayeka uVandala ithuba elihle umncedi ima wathi madoda ibelithuba elihle. Pasi zabo ezifutshane ezikhawulezayo, uJohn Mokone edlale kakuhle la bhola wathi ogqiba wayiphakamisa. Wow, abefuna agqibezele kakuhle le bhola umncedi. Respective league campaigns. Milford, of course, drew to Hungry Lions after defeating Amatux. Just a few days before that was massive. And here they go searching for one. It's off the post from that delivery from Sfiso. Down, very vocal. Alan Fries a little bit more static and composed. That's a nice ball, I have to say, from Menzi Eli. Good cross, decent header. Esa passes ezininzi bazenzayo iqela layo Milford, ikwasenza passes ezininzi bazenzayo. Nansi iMagesi ingaphuncuka ke apha, ingaphuncuka iMagesi apha bavula wayivala uVandala thuba 1-on-1 wasebenza uHleza ibibaliwe. Wakhala umncedi uVandala wathi ufuneke ndenze ntoni amadoda. Ibhola ibihle, ihlatywa la bhola wayongula kakuhle, wayisika kakuhle ngeqina lakhe lasephohlo. Ebingunyakhala uRapado esithi ndigqibile, ayibeka kwipali ekude, ebeyibetha kwi-far post kodwa biyekela uHleza amadoda kule into. Bhola iyokunqandwa ngasemva, olwethi Cele uNtosi wapasa ibhola ehle ngakwi-touchline, yayiqhuba le bhola iMilford yayibeka phambili, yathi yagqiba yayihlaba iipasi zezintle zeMilford phezu kwebhali. Corner kick eMilford FC. Amazulu climbed all the way up to 4th place in the Betway Premiership. Richards Bay placed well, and now Milford are charging on. Good delivery, flick on. Easily caught by Elvis Chipezazi. Ayikwazi ngoku iMilford FC uphuma kumhlaba wabo, wafika uVandala phezu kwebhola, wayicenga umncedi wayifaka ngaphakathi. Umncedi iVandala wapasa ibhola ehle cangwa, mncedi iVandala ukuba bebethe i-bicycle kick ngelithethwa ezinye izinto kodwa yasebenza. Magesi bayithathile le ibhola kodwa udonga leMilford ngabadoda amahlanu ngasemva emva kwebhola. Pase ezinhle zeMagesi ngaphakathi eboxini, pase ezinhle zeMagesi kodwa betha wasebenza kwakhona nangoku uSiphamandla Hleza, wasebenza uSiphamandla Hleza.
imagesi bifikile Overdal. Oh, kodwa bimeba likhadi lawa uvakunye nendodana ubulelani Sikhomoshe phezu kwala bhola. Uzayiyekela uNdlabi striker okanye iza kubethwa kuSikhomoshe. Sikhomoshe isika lo bhola kodwa wasebenza ke ngoku. Okokuqala asebenza ibhola ebuhlungu uElvis Chipezeze. Setpiece ebeyibethe kakuhle eyisika yakhelisha kakuhle la bhola kaSikhomoshe ibethwa. He can't. Milford looking to turn up the heat and the gas, and Ndlabi is through and over offside. And in the first half. Tight. May have just drifted, may have just been on. Very close. It's begging to be hit. Healy needs to be careful. No foul there, says Christopher Castor. It's brilliant work by Luthuli. Can he find someone? It's out for a corner. That could have ended up anywhere as they... So wenza njalo. Abethwa ngenhloko le bhola wawunozinti. Engayibabanga ibhola. Uyalo Elvis Chipezeze ulwa nodonga lakhe lokugqibela. Bhola ibipheswe kakuhle yabethwa ngenhloko. uChipezeze wangena waphelela. Baguqa ngamadolo phansi amalalela. eMilford FC bebese beyibalile. Watsho kwazi uGinyamathe. uAlan Freeze wasakamisa bayifaka eboxini. Yabethwa ngenhloko la bhola ingozi ayikaphumi. Milford FC bayicenga bayibeka phansi. Bayiphakamisa. Nalithuba la Milford. Ebeka emlatheni. Smash and grab. Last minute. Akhona uMhlathuze Sports Complex. Wajonga amaxesha uAlan Freeze. Wathi ngidudumile. Lahlula nami. Bhola yokugqibela yaphakanyiswa. Yabekwa ngaphakathi eboxini. Ivolley ebuhlungu. The super sub ngokwayo. yeMilford FC yathi amathuba anjena anqabile kutsho uKhanyisani Radebe. Complex waphela nomdlalo yimincili ngoku. Milford number 1 ngamanqaku amathandathu ebhodini.